Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Apple'da zil sesi yapmayı göstereceğim. Çok zor yapılan bir şey telefonda. Hani yapılmayacak bir şey. İlk önce telefonunuzda ZK uygulaması yüklü olması lazım. App Store'dan indirebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulamadır. Ondan sonra iTunes'i bilgisayarınızda açıp e, burada ses tonları kısmına tıklayıp ses tonlarının eş zamanlı kısmı var. Oraya kapatacaksınız. Sonra uygulamalar kısmına gelip şöyle bir yer çıkacak. Aşağı çekip ZT kısmı var. Siz buraya geldikten sonra ZT'den zil sesini indirdikten sonra buraya zil sesi gelecek. Yani masa üstüne. Sonra dosya ekleden masa üstünden zil sesini seçerek uygulaya tıklayarak zil sesini yapabilirsiniz. Ondan sonra kimsede olmayan zil sesleriyle ortamda şeklinizi koyarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.